Lisandru, no. Duas bucas. Giunti giunti al termine. Bellissima escursione, una scala molto ardua. Dua Buccas fatta. Bye bye. Ciao ciao.